pasunoi. Pasunoi, pasunoi. Bidya Sing Engleng hon MLA anghoi pen pasunoi. Pasunoi, pasunoi. Bidya Sing Engleng netum nangnelo. Nangnelo, nangnelo. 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 BJP murdabad. Murdabad, murdabad. BJP murdabad. Murdabad, murdabad. BJP murdabad. Murdabad, murdabad. BJP murdabad. Murdabad, murdabad. BJP down, down. Down, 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 down. BJP therak tha. Therak tha, therak tha. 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 MLA Bidya Sing Engleng therak tha. Therak tha, therak tha. MLA Bidya Sing Engleng therak tha. Therak tha, therak tha. MLA Bidya Sing Engleng therak tha. Therak tha, therak tha. MLA Bidya Sing Engleng therak tha. Therak tha, therak tha. MLA Bidya Sing Engleng therak tha. Therak tha, therak tha. BJP down, down. Down, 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 down. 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 BJP go back. Go back, go back. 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 Bidya Sing Engleng hon MLA anghoi pen pasunoi. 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 Bidya Sing Engleng hon arrest non. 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 BJP go back. BJP go back. Go back, go back. BJP therak tha. Therak tha, therak tha. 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 BJP down, down. Down, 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 down. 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 Bidya Sing Engleng hon MLA anghoi pen pasunoi. Bidya Sing Engleng hon MLA anghoi pen pasunoi. Bidya Sing Engleng hon MLA anghoi pen pasunoi. BJP amat nalage. BJP amat nalage. BJP amat nalage. BJP go back. BJP go back. BJP murdabad. Murdabad, murdabad. BJP murdabad. Murdabad, murdabad. BJP murdabad. Murdabad, murdabad. BJP murdabad. Murdabad, murdabad. BJP therak tha. Therak tha, therak tha. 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 Viewers, live. BJP therak tha. BJP therak tha. স্পষ্টকৈ আমাৰ বিধায়ক, আমাৰ ইয়াৰ LAC MLA আৰু সেই এটা বেয়াকে ভিডিঅ' এটা ৰিলিজ হৈছে। এই ভিডিঅ' চাই কিনি এটা আমি বহুত বেয়াও লাগিছে, কাৰণ মহিলাৰ কাৰণে এটা আমাৰ মৰেল ছাপোৰ্ট নাই বুলি বুজি পালোঁ। কাৰণ বিজেপি আৰু আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট কৈ আছে যে মহিলাৰ সুৰক্ষা কৰিব লাগে, মহিলাৰ ৰেচপেক্ট দিব লাগে, আৰু আমাৰ কাৰ্বি সমাজত এটা নিয়ম ৰীতি আছে, এইবিলাক পুৰা নাইকিয়া কৰি দিলে। এইটো কাৰণে আমি এতিয়া দাবী, আজি আমি ডাঙৰ দাবী দিব বিচাৰোঁ যে ইমান ৰেচপনচিবল মানুহ, ইমান ওপৰতকে দুই তিনিবাৰ চাৰিবাৰকৈ MLA বিধায়ক হৈছে, CEM Karbi Anglong autonomous কাউন্সিলত বহিছে দুই তিনিবাৰ পাঁচবাৰ। তো ইমান ৰেচপনচিবল, ইমান চিনিয়ৰ মানুহ যদি এনেকা ৰোল মডেল দেখাই দিয়ে, অপেনলি দেখাই দিয়ে, তেতিয়াহ'লে এইটো ইমান ৰেচপনচিবিলিটি ল'ব পৰা MLA নহয়। এইটো কাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ, ইমিডিয়েটলি তেখেতে MLA পৰা ডিছমিছ হ'ব লাগে। আমি এপিল দিব বিচাৰোঁ। অনাৰেবল গভৰ্ণৰে এইটো ইনিচিয়েটিভ একশ্যন ল'ব ইমিডিয়েটলি, কাৰণ গভৰ্ণৰটো এজন ৰেচপেক্টেড মানুহ, ৰেচপেক্টেড পোষ্টত আছে। তে গভৰ্ণৰ আমাৰ এৰিয়াৰ guardian, Sixth Schedule area guardian কিবা পোষ্টত হয়, তেতিয়াহ'লে গভৰ্ণৰে এইটো একশ্যন ল'ব বুলি আমি হোপ কৰিব পাৰোঁ। Secondly, chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা, সিহঁতে আণ্ডাৰত যিমান বিধায়ক আছে, BJP elected বিধায়ক, MLA, এইসকল যদি এনেকা কেৰেক্টাৰলেছত যদি পাব্লিক ওচৰত যায়, তেতিয়াহ'লে এইটো বহুত বেয়া ৰেপুটেশ্যন হ'ব। এইটো কাৰণে চিফ মিনিষ্টাৰো এইটো ইমিডিয়েটলি একশ্যন ল'ব চেষ্টা কৰিব লাগিব। আৰু আমি ক'ব বিচাৰোঁ, অনাৰেবল স্পীকাৰ, দিছপুৰ এছেম্বলিৰ যোনটো স্পীকাৰ, স্পীকাৰো মানে ইমিডিয়েটলি তাক ডিছমিছ কৰিবলৈ কাৰণে আমি এটা ডিমাণ্ড কৰিলোঁ যে ইমিডিয়েটলি ডিছমিছ কৰিবলৈ কাৰণে আমি এটা ডাঙৰ ডিমাণ্ড দিলোঁ। কাৰণ এই ভিডিঅ' চাই কিনি এতিয়া কাৰ্বি আংলঙতো মানুহ বহুত লাজ পাই হৈ গৈছে, লাজ পাই গৈছে। কাৰণ বহুত মানুহে বিদ্যা সিং ইংলেঙৰ এটা hope and aspiration লৈ কিনি তাক ভোট দিছে, জিকাই দিছে, বাৰে বাৰে তাক MLA হৈছে, CM হৈছে, তাক এটা বহুত হোপ আছে মানুহসকলে, আমাৰ ভোটাৰ্ছসকলে আৰু কাৰ্বি আংলং ৰাইজসকলে বহুত ৰেচপেক্ট দিয়ে, কিন্তু তাৰ নিজে এই একশ্যন, ইৰেছপনচিবল কাম যোনটো অপেনলি যোনটো কৰাৰ কাৰণে পাব্লিকত এইটো ওলাই গৈছে। এই ওলোৱাৰ কাৰণে এইটো একশ্যন ল'ব লাগিব। আৰু BJP যোনটো president, state president Dilip Saikia, Dilip শইকীয়া আণ্ডাৰত তাৰ এজন বিধায়ক, তাৰ BJP বিধায়ক, এই তাৰ কাৰণে ইমিডিয়েটলি দিলীপ শইকীয়াৰ পৰা একশ্যন ল'ব লাগে বুলি আমি ভাবোঁ। যদি একশ্যন যদি নলয়, BJP nelitum nangnelo. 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 Bidya Sing Engleng therakha. Bidya Sing Engleng therakha. Bidya Sing Engleng therakha. Bidya Sing Engleng mek langno keklem asai ingtonnon. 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 BJP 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 therakha. Therakha, therakha. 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 BJP therakha. Therakha. Ladak lason ipiji bar nangkok ke? Ladak ke bar nangkok ke nelitum ke lake sop ta theklong pronglo. Alangli inut MLA pusi le alangli ot langno keklem ke a-ot lo ma? Lake Karbi Anglong aphan alangli nongnolo lapen alangli non ove kimi atum aphan tame alangli ke a-ot kelangno si kejaponlo. Lake nelitum ning kangpiklo. Facebook along damlo pute alangli photo si theklongji. Osomar atum do ajat do lahai ke kelang kepaklang nangji a-ot lo ma? Osomar atum non kecharli apor, non lapuson apor ahut alang kopi apor lo Karbi Anglong aphan lapuson anong no kevanpi ke? Alangli inut a-CM, EM pulo pulo tangte, MLA lo pulo tangte, lason ot langno kechoklam nangji aron lo ma alang? Alangli non saru sarhang apor, aso sa ta doyanglo. Ne kopi pulo nelitum so-arlo aphan alangli ijot lason nangkepi ke? Nelitum ning kangpiklo. Nelitum alangliphan non MLA anghoi pen pasunnon, pasunse pulote nelitum ansose si nelitum chesong lang Bidya Sing Engleng aphan non immediate pini pina bangpo pasunvek noi. Athe nelitum aphan lapu-an ijot la Karbi Anglong aphan nangkevanpi. Autonomous Council aphan nongno nangkepipi nelitum ning kangpik. Lason a-ot nelitum aphan nangvanpi ke. Alangli mesen mesen alangli charipon nangji ke. Alangliphan ke rat atum MLA kepaman ke kam hingno choklemnon pule alangliphan kepaman kali. Bonsitame pini arni lapuson paman dei kopi pulo Karbi Anglong pangting alangli. Alangli Karbi Anglong a-ok avi kali ma? Lapuson ladak nangkechoklem he. nelitum condemn lapen alangliphan dismiss vek nangji, alangli anghoi pen dismiss kuri vek nangji lake. Nelitum ning tangpik khangjang lo pini arni an lapuson nelitum aphan nongno nangkevanpi. Ante laso arloso aphan ta kopine ingsai nangji ason pine, oh, laso nanglitum kepuji ason do ma? Bidya Sing Engleng go back! Laso arloso aphan sitame ingsai nangji, Karbi Anglong aphan ne. Alangli so arlo, so inut, alangli apor lo ma la. Alangli a-ot lo ma la. Alangli ta lapuson chokche, inut so arlo so pulote alangli lapuson nangji. Lapen alangli dress kachingthang so arlo atum sitame a-ot do. Alangli kopi pulo dress chingthang pan pame mene ke. Lapuson a-dress alangli chingthang apotsi pini arni alangliphan lapuson keklem lo. Lasi nangne nelitum condemn lo arloso aphan sitame. Alangli lapuson klem bom lang non pen ta. Pir bilang nelitum so dan. Alangliphan ingsaiji, arloso pinso aphan nelitum ingsaiji. Lapen nelitum kachesong bivekji laso aputhak. Athe Karbi Anglong akhei aphan nangtum aphan nangkachinek binong lo. Nongno nelitum aphan nangkevanpi binong lo. Council aphan nongno nangkevanpi binong lo apotsi nelitum nangne, lason a-MLA nelitum nangne. Lapen arloso abang sitame laso aputhak alam apot ke nangli sitame chimatha noi, arloso hala mir dalin he nangli sitame chimatha noi. Neli kamen en lapo pini arni ke. Ladak kedo chekacherapdun atum an aphan sitame neli nangpulapo. Nangtum sitame. Amen binong ke Sangvai pu mir dalin pu ke alangli Facebook page amen. Nelitum Taralangso arai si alangli hem do. Nelitum chinilo. Bonsitame alangli non lapuson aputhak abang alangli bim statement chipivek nangpo lapen non isi pudam ingtung. Alanglitum kechokche atum aphan ke arrest re. Hala ke share dunchot, upload chot atum aphan ke arrest ye viral alo ta already thik alo. La kopi aron lo. Aron ateng dam pame nangji lake. Kechokche atum aphan ningkon nep haihe. Kachoklem atum aphan ke nep haihe. Hala ke share dun atum aphan abangsi kenepji pu la konat aron lo lake. A-ot lo ma la. Itum Karbi akhei aphan ipo la nanglangrop ke lason, ha? La MLA, CM, EM do-an aphan sitame BJP abitung aphan si neli ke nang condemn lo. Nanglitum kejapon kechokche ajoine si pini arni Karbi Anglong kangting nanglo. Nanglitum CM Doctor Tuliram Ronghang, nangli sitame, nangli ning chimui pamenon. Nelitum aphan council along ke pilo nongno tong nangvanpilo ma. Hurkim along ke nanglitum nongno si dolo.